Drogie Panie, jak co roku o tej porze pragniemy szczególnie uczcić Wasze święto. Dlatego z okazji Dnia Kobiet w imieniu Rady Miejskiej w Pidźnie oraz Samorządu Pidzneńskiego składam Wam wszystkim najlepsze życzenia. Dużo zdrowia, radości, wszelkiej pomyślności i uśmiechu na twarzy oraz stałego szacunku od innych, aby spełniły się Wasze marzenia i wszystkie dobre życzenia. Rok temu, składając Wam życzenia, żyliśmy w pandemii. Teraz dodatkowo mamy wojnę u naszych sąsiadów w Ukrainie. Kobiety ukraińskie przeżywają straszne dramaty, żyjąc w ciągłym strachu i niepewności o losy swoich bliskich. Mając to na uwadze, w pełni solidaryzujemy się z nimi i życzymy im wszelkiej pomyślności, a także wytrwałości i najszybszego zakończenia wojny, mając nadzieję, że nastąpi to niebawem. Szanowny Panie, w imieniu wszystkich organizacji pozarządowych z terenu naszej gminy oraz sołtysów z okazji Dnia Kobiet, wszystkim Paniom składam najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, pomyślności, samych pięknych dni w życiu. Życzę, aby uśmiech rozpromieniał Wasze twarze i byście zawsze czuły się docenione. Życzę zadowolenia, wiele radości, podogody ducha na co dzień, a ze strony bliskich moc serdeczności. Szczególne życzenia składam Paniom, które ze względu na wojnę, chroniąc swoje dzieci i rodziny, zmuszone były opuścić swoją ojczyznę Ukrainę. Życzę Paniom szybkiego pokoju w Waszym kraju. Drogie Panie, z okazji Waszego święta życzymy Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, radości, miłości, spełnienia marzeń. W obliczu tej wielkiej tragedii wszystkim kobietom z Ukrainy życzymy spokoju, wytrzymałości i nadziei na lepsze dni. Zespół muzyczny Uniwers przygotował upominek muzyczny. W tym upominku muzycznym znajdą się utwory Mała Garść, Wielka Miłość i Dopóki Jesteś. Zapraszam. Nad nią oceń patrz, czy jest tak jak człowiek
ktoś inny z niej dobrze spadał, czy ktoś inny z życia Twego radość brał. Żyć, jeśli nawet nie masz nic i do zamkniętych musisz pukać drzwi. Wiesz, jak smakuje gorzki chleb i zwykła ludzka łza.
zostajemy niewierni na zawsze. Się kończy.